Республикӑра пурӑнакансен шанӑҫне тата ӑсталӑх шайне ӳстермелле. Ҫакӑн пирки паян Шалти ӗҫсен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче сӑмах пычӗ. Унта иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, кӑҫалхи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ларура иртнӗ ҫул мӗнле преступленисем тунине тишкерчӗҫ. Вӗсен ытларах пайӗ, 74 проценчӗ, хуласемпе район центрӗсенче пулнӑ. Сергей Неяскин министр палӑртнӑ тӑрӑх, йӗрке хуралҫисем республикӑри преступниксен ушкӑнӗсене тытса чарассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Пурӗ 134 ҫынна явап тыттарнӑ. Вӑрӑ-хурахсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас кӑтарту икӗ хут лайӑхланнӑ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑра 11824 преступление регистрациленӗ. Ҫак хисеп малтанхи ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 8% яхӑн чакнӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен чи пысӑк йышӗ – ют пурлӑха куҫ хывни. Пӗтӗмӗшле преступленисен йышӗ чакать пулин те ҫав хушӑрах полици ӗҫченӗсем наркотиксемпе ҫыхӑннӑ, ҫынсене улталанӑ, вӑрланӑ тӗслӗхсем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул асӑннӑ преступленисен хисепне чакарас тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеме шантараҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Республикӑри оперативниксем наркотиксемпе ҫыхӑннӑ преступленисене уҫса парассипе ҫӗршывра малтисен йышӗнче. Ҫапла, пӗлтӗр ҫулла уйӑхӗнче йӗрке хуралҫисем 100 ытла миллион тенкӗлӗх 50 кило им-ҫам пытарнӑ машина тытса чарнӑ. Чӑваш Енре ҫынна вӗлернӗ тӗслӗхсен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Мӑшкӑланӑ, тапӑнса ҫаратнӑ, экстремизмла преступленисене 100% уҫса панӑ. Ҫапах та республикӑра ултавҫӑсем час-часах алхасаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кун пек 1500 ытла тӗслӗх пулнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫынсене 69 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Йӗрке хуралҫисемпе влаҫ органӗсем ҫыхӑнса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетме ҫитес виҫӗ ҫулта тӗрлӗ программӑпа 8 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӑл шутра мӗнпур шкулпа ача садне сӑнав камерисемпе тивӗҫтерӗҫ. Ларура чи тӑрӑшуллисене тав хучӗсем тата хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Ӗҫ кӑтартӑвӗпе малти вырӑна тухнӑ Комсомольскинчи, Канашри тата Улатӑрти полици уйрӑмӗсене автомашинӑсемпе пӗрлех ҫур миллионран пуҫласа миллион та 300 пин тенкӗ таран премисем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.